beulacak. Keu mikrofon, keu mikrofon, hom, dae, na pelanggaran, na sanksi akan ibi. Ai, ai, ai. Palu nyoe sehat lé Tuhan. Meunyoe droe keu meurasa, meusti keudeungoe lé bah. Meunyoe dalam acara debat nyan, na saboh pasangan keberatan deungon paslon laén, jeuet isampaikan melalui pengawas debat. Nah, kali peugah lewat pengawas debat, gua nyoe peugah lewat akan kita tindak lanjut. Tidak dibenarkan memakai elektronik apapun. Kan baik dia ji dengar. Hai, keu nyan si Palu ho jeulaih, Palu nyoe, jeulaih nyoe. Peugah tahu dah. Bèk, tim ses, ya. Tim ses, tim ses, ya. Tim ses peugah-peugah kan, yue jih meunoe, nyoe, nyoe hana masalah di 01, 02, hai, hai, limpat pasai, hai. Cah ke, nyan. Bèk ka peulempat lôn, bèk ka peulempat lôn. Hai, apa, apa. Budi meunoe, bèk, budi meunoe, bèk ka provokasi jih, masalah nyan kan hana, tak masalah. 01 dan 02, nyan berarti penonton. Dia nonton bola, dia nonton bola je kayak dia kan. Tapi klub A, klub B, kan, santai kan, i. Ngon awak nyan. Pendukung nyoe nyang abu. Nonton mereka. Lagèe contoh Palu nyoe. Di pemain nama Nyoe masih Hai, penonton nyoe, dan kuliah tan keu bangai. Tingkat mikrofon nyang teungoh canggih jinoe tai teupeue. Nyang ka meunoe, meunoe, bang. Meunoe, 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 bang. Sigi meunoe, bang. Peugah, peugah, baru dah kira betul. Keu peugah-peugah 02. Bangai. Nyan hai lé pike. Keu awak nyan nyang meudawa, John ha. Pendukung nyang meudawa, pendukung nyang meudawa. Jadi keu nyang urusan nyan pendukung berarti ngon kip ipai nyan, ngon ketua pelaksana nyan ipai nyan. Keu 01, 02 salah. Bangai meutugoe mandum. Ka. Jadi pendukung nyoe dari pane, Teungku? Lanjut dulu. Kiban? Pendukung dari pane, troh keudroe dari langét. Hai pendukung bandua na, teuma, mungkin di pendukung nyang salah nyoe jak lawan salah, ha, mungkin awak droe, aneuk droe pun mungkin jak lawan deh. Pendukung nyang peugah rusuh phon, soe pendukung nyang peugah rusuh phon? Tuh, Ombus. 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 Alah, hai Palu ka jak balong lé bak kantor perubahan bak gudok nyai kah ka peurah. Kami ring lom berita baru aja. Hai, meunyoe hana geupakèk nyan di Ombus, na rusuh dah. Iji bangai lé tiga meunyoe han carong-carong diikat. Rayu mantong dia. Meusti hana geupakèk nyan lé Ombus, rusuh han, han rusuh. Ah, ka jeuet cit. Ha, kan? Meunyoe hana geupakèk nyan lé Ombus, hana rusuh. Meunyoe hana geupakèk nyan lé Ombus, jeuet secara langsung. Peue bak kah? Hana meudaléh ngon nyan secara langsung, apa? Oh, ka apa? Bangai lorong. Hai, apa, hai, main-main apa, hana sulit. Ka tengah tu ikah, man. Hana jak pakèk katanya, hana meucéng katanya jinoe. Oh, ka paloe. Sudah tidak pakèk, dijelaskan nikah antara mik ngon alat pelacak mantong hana ka turi. Kiban cara lé ka pejelaskan. Ai, John, ai, John. Cie beuna lé. Ai, kajak di malam. Halo, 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 halo. Ih, lé, lé, apa lé, mupu ta. Ubah lé. Nyoe kan, beujeulaih, beuh. Peugah, ya, nah, atai pakèk lé nyang dak Ombus nyan untuk kan disambungkan keu HP nyang peureté keulompok 01 awaknyan, dilèe bak TikTok, ha, ilèe. Di, lé han su jih glah, gleh su jih. Jadi pakèk nyan, masalah. Nyan boleh peugah. Untuk awaknyan untuk pakèk keu ngon droe luwa nyan. Ah, nyan boleh peugah. Beusekarang lhèe reutôh meter nyang kawan jih, tapi nyang na nyang tapeugah tidak dibenarkan nyatanya. Anji. Hai, ikah kon meunan palu ka peugah haba bunoe. Bunoe ka ék keunoe ka peugah alat pelacak. Ah, jiban cara lé. Ka jinoe ka peugah. Hana jih, hana pendirian ka haba pun ngon haba dua. Ah, ilah palu nyoe. Moga mangat nyoe kan. Sama lagèe si Ibrahim Basir nyan. Awak rukok lah. Abang, apa saya ji? Kau meunan, Pak Cik. Awak nyoe cuba ka sering pakai mik meunatah. Kalau mugom bangai, kah mugom teungeut. Keumangan, bèk jak peugah salah 01, 02. Nah, hana salah awak nyan, hai bangai. Berarti nyang salah, bukan salah, salah, salah. Provokator awak nyan. Nah, ditertibkan acara nyan. Salah, bèk salah. Awak 01 ngon. Peue tapakai nyang ka tateupeue melanggar ngon aturan. Oke, oke, Tok Min lé Palu. Palu kah komen kah hana kuat. Nah, cit tatanyong pendapat Walid. Kiban Walid jinoe? TikTok awak luwa na pakai nyan peue hana debat. Bangai droeneuh. Kan si Palu, Walid, Walid, si Palu kami gila dah. Si Palu nyoe brat that kau. Ji terlalu fanatik menyalahkan hai sampai ke Om Bui. Pane jeuet meunan. Nyang salah lagèe apa Aceh peugah meunoe. Nyang salah toh nyang salah, nyang hana beutôi toh nyang hana beutôi. Nyang keu nyang peugah rusuh. Nyang peugah rusuh 02. Meunyan mantong nyan alat, ipeugah alat peulacak, ipeugah alat bantu suara. Meunyoe nyan alat bantu suara, kon inan jipék hai meutuah hai, bak punyueng. Ya, betul, betul, betul. Lagèe penyanyi, lagèe penyanyi, pakai alat bantu suara. Bèk beutôi limpak nyang, bèk beutôi mangat dho sigoe, mangat nyan, mangat muphom nah. Bèk beutôi-beutôi, soe beutôi nah. Ai, nyoe untuk muphom bai baru meuteumé deungoe di. Kubu keunoe lé pupui peugah watèe. Nyambat. Meunyoe memang alat bantu, meunyoe memang alat bantu bak punyueng itak keu bak punggong bangai. Hai Palu bangai. Teungku laén nyoe, nyoe Teungku Jafar nyoe. Hana cara-cara 02 nyoe. Gadoh kirim-kirim. Gadoh kirim-kirim butir-butir. Teungku, Teungku. Wan, wan, wan. Dah Teungku nyoe, Teungku kan ka di muprang sabe uroe lakèe. Lima berapa uroe ni? Nyang inti jih hana pakai alat elektronik, alat. Hai, termasuk mic nyan alat elektronik, hai mangki, hai. Pakon hana cara ka pakai Honda alat elektronik. Lé Teungku sama-sama Teungku bèk lé meudebat. Taboh-boh lé peugah. Peugah ngon bak Teumangki nyang inti jih hana pakai alat elektronik, nyoe hana pakai dari bak pintoe kon kai drop. Ai tu. Ah, nyan kon Walid Bugeng sama Rohi tu. Kon, hana, Teungku M Jafar jadi kiban meudapat droeneuh. Nyan untuk beujih, untuk peutang suara. Kamoe na pakai, dari dayah kamoe na pakai minyan cit. Ya, untuk melift, untuk peujeulaih suara, bèk ganggu suara. Untuk peutang suara. Oh. Kon untuk lacak aja. Kiban cara untuk lacak katanya. Untuk lacak. Ilong kalau lôn bagi bak video lôn na lôn bagi. Aja neukalon bak video lôn na lôn bagi. Ya, betul. Katanya, oh, ini kalon tu na lôn bagi katanya. Nyan bak Shopee kok jai. Ah, bak Shopee kok jai belum. Bak Shopee kok jai belum. Nyoe lôn peugah, lôn peugah lé, lôn peugah lé. Bak Shopee kok jai beubloe tanyan, kamoe watèe seumeubeuet na pakai tanyan, Abia Baidawi, meulintèe Abu Mudi. Sabe na geupakai tanyan, alat lagèe nyan untuk geulih bak HP. Kadang-kadang ureueng gurèe-gurèe nyoe geupakai TikTok, geulih biak trang suara. Ah, kon untuk peulacak jih, kon untuk nyang sah. Ilong na lôn pakai tanyan cit. Le bak Shopee le. Tak na tu, malèe tu keureun gob. Keureun gob malèe tu. Peunukung 02 ikutan lah, ikutan, ikutan, ikutan lah. Ke malèe. Teukelan. Hai Teungku Muhammad Jafar. Na nyang peugah nyan alat sadap, na nyang peugah untuk bantu suara. Kan watèe tapeugah talakèe gantoe peureuban bak kudok salah. Ya, betul, betul, betul. Ya. Untuk sah jih, pasti nyang punyueng jih untuk trang tadeungoe atau keu nyang sah. Nyoe geupakai empat yue takue nyoe. Betul geupakai. Hai, nyan berarti kan, ka jeulaih kan. Dennis. Ci kalon beutôi kan, nyan nyang viral bukla, ci kalon kiban katanya pendapat bak Teungku Rayo, ya, na Teungku berarti, ci beutôi bukla. Ah, siap, siap, siap. Siap, siap. Ah, nyan berarti kan, ka jeulaih, ya. Nyan berarti kon mic untuk nyoe, untuk jih. Nyan untuk pengeras suara watèe live. Ya, boleh peugah. Mana pakai, pakai, pakai. Jih kan kita tabung HP katanya. Ya, betul, betul. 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 Lôn gara-gara awaknyan na itu bangai dum nah. Nyoe pendapat droen Teungku. Ya, ya, pendapat kiban. Nah, ya. Nyang kok jai kok viral. Kau ni meunoe, hai. Pendapat droen. Kan orang galon. Cuma pendapat droen nyan, Teungku. Maksud jih, peue keu nyoe, nyoe, takalon nyan, dosa. Nyan boleh peugah. Ni dosa. Dosa, ada yang timbul syahwat. Apa? Ha, nyang kheun ada peue kheun nyan, nyang geukheun Teungku dosa jariah Teungku. Beutôi, beutôi. Nyan ada penalti itu meunyo na mantong video nyan, meunyo na mantong foto nyan tak berusaha deh. Ya, nyoe Teungku. Kon meunan hai, nyoe foto ka dipromosikan, kiban dosa jariah ramé-ramé. Nyoe ka dipromosikan. Nyan ai. Nyoe lôn peugah lom ketika debat capres nyang lagèe nyoe ipasang mikrofon. Oh, ya. Ya. 7 ringgit. 7 ringgit. Maggi, Maggi. 7. 7 ringgit, ya. Makasih, ya. Kan tu betul bunoe deh. Kupu betul nyoe belum. Betul ya, nyan tengah menang ya. Nyan ata ka menang, cut lain. Yang betul dulu sekali. Betul Aceh ya. Jadi Teungku tu bunoe. Watèe geukhutbah kan, dia peugah tu. Ya, watèe khutbah lah. Watèe nampak lah jih nyoe, meunyoe jih kan. Nyampak lah jih nyoe, ya, betul, betul nyan dah. Ya, betul, betul. Ya, Pak Syoki kerja bubloe nyan. Ka ék keunoe, ka ék keunoe, ka ék keunoe, ka ék keunoe, Ayub na, ka tapping Ayub na, ka ék keunoe. Ha, biasa jih awak-awak peugöt live, awak kreator yo peugöt-peugöt konten. Ramé, ramé pakèk nyan. Ya, nyan untuk peugöt suara, bèk duek suara bising laén. Ya, betul, betul, betul. Ka, betul, beuna. Nyan ka meunyo bak lôn hana salah, 01 dan 02, ureueng parti nyang salah, peue? Supporter nyoe, ya, pendukung nyoe. Ya, berarti pendukung nyoe hana, ya, hana dikontrol lah. Hana kontrol. Iya, hana teratur dah. Ya, ya, takheun beuet tan, sikula tan, ya, meunyo rasa-rasa, ya, hana etika dah. Ya, ya. Kan, ilong pi meunoe kan, deungoe lé lôn peugah. Nyang lucu lom, watèe tamong keunoe dalam, pakon hana periksa teuma, pakon hana, arti jih hana ipeugah sapeue. Oh, pakon watèe ka lagèe nyan baru peugah rusu. Alian kalon lom bak video, awak-awak nyan nyang peugah rusu. Sampai-sampai keunan nyang kaleueng sidroe Bang Debun nyan, nyang rubah, nyang kundé punya, "Mampus, mampus kau, mampus." Ah, ya. Meunyo teukeudi. Ah, meunyo teukeudi. Ya, nyan, nyan, ai. Ai. Nyan, nyan, tikam peugah rusu nyan, nyan. Tapi, ai, tapi nyan jauh na, jauh na, nyan awak bloe-bloe kok, menjadi menang, ah. Angkeu nyan phon, angkeu nyan phon. Abang Daud na. Lôn na lôn kalon meunoe bak live, bak live Bang Syahya. Hana pakai lé di Ajuma. Oh, hana pakai lé. Oh, hana, di kan ajudan Ajuma awai, mungkin hana pakai lé, kai pakai lé malem dia ya. Ji meunoe ji kan. Partai awai pun kena AJ berusaha ngecaleg lah. Lawa, tepreh ji. Beutôi kan. Deungoe lé. Beutôi, beutôi cit lagèe nyan salah. Abang Daud nyoe pakon han geujak bak ketua KIP juga sah. Ya, beutôi, beutôi. Inan mantong, beutôi. Dan nilai dah dih mantong ko. Nyoe bèk tabubrok dah 02, bèk tabubrok dah 01. Pakon han geujak ka sah mantong. Dan peuamankan anggota-anggota nyang laén. Pakon teujadi lagèe nyoe malèe that. Ureueng ka tu. Mati, mati, lepas macam tu dengan diskusi, oh, di kena korek tu, ha. Lepas tu. Oh, mana tu? Oh, pihak Kobra malèe tu. Ya, malèe hai, beutôi. Teungku jak oleh nyan nyang keudua kan, le that beh péng, acara debat lagèe nyan kon sijuta, 5 juta beh péng. Beutôi, beutôi, beutôi. Anggaran jih keunan. Nyoe persoalan jih, anggaran jih memang khusus untuk pilkada nyan, anggaran APBN icok ipeugöt nyan, ah. Oh, hai. Ka pandai Ibrahim no kan, ka pandai tong ke bak tinggai yo. Ma, aku jak ni meunoe. Ha. Kadang jak man. Ya, rupa dah pandai, rupa meunoe. Iya meunoe, hana rupa saho lah. Pak dah yo, dah pandai hotel tu na yo. Nyoe teungoh mangat lôn nonton meunoe, angkeu ka lheueh geuplueng Madaud nyan, lôn kalon ka rusu ju peumaté live lé Bang Saya. Kon. Anggota rusuh pokok jih. Kan na kejadian lah. Babi Ya. Lai kalon lé kok malèe, sabe-sabe ro. Malèe tu. Sabe-sabe ro di lengan kan. Ka ijuk ka didak sabe-sabe ro, dawa lah sabe-sabe ro. Ya, tu lucu, lucu ya lah. Nyoe hana cara Teungku Silong, Teungku Silong 02 ka jimulah, ka dimulah, keunolah ulah. Habéh karu keunan Daud. Teungku Silong ka dimulah. Hai, sang ke, cara ke kan, meunyoe meunang awak nyan, sang ke dengan tu, kaki, kemeja lah. Hai, padahai di debat kedua pakai di, awak dipermasalahkan di debat kedua. Oh, ya. Betul. Nah, dah, ya kan debat, ya, debat terakhir, oh, ya bukan? Ya kan? Ya. Terakhir. Ya, sebetul jih, nyan sebetul jih kan kredibilitas jih yang harus dipertanyakan. Hana Taufik, oh, dia. Masa di debat kedua hana ditham, di debat keulhèe ditham? Itu karena suasana kadang debat. Gara-gara si Daud mandum. Debat keulhèe kon debat menentukan nyan, debat ureueng nyang beutôi-beutôi dikalon, beutôi-beutôi nyang berpaling. Kinan bak debat nyang keulhèe. Video si Daud dipeugah nyan handset ka ipeuék bak IG tu. Oh, nyoe. Lagi tu, bak TikTok ku jai ka. Nyoe ku. Bak TikTok na lôn kalon taban Daud peuék tanyoe. Meugom bangai kawan. Awak nyan bangai pakai. Awak komen kan, 500 droe leubeh, nyang 100 droe na nyang dong dak Bang Daud. Dak mandum komen keu Bang Daud. Oh, payah peuék nyoe, nyoe kan payah peuék nyoe, agama nyoe, beutôi-beutôi Aceh, teubangai tu. Cina lhok jua ata TikTok Muhammad Daud ka. Cukup jai nyan komen. Bangai ka 10 thon Jakarta. Daud nyan beureukan, ji kan, watèe beureukan nyan, memang filem kalau beureukan, memang filem. Pajan ka, Hai, gaya-gaya pakai meunan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Teungku Silong. Oh, Silong, apa dia na? Long, Klam, udah kena, na ureueng kena, Klam. Pupoh kajak, watèe kuwoe lôn kajak. Teuka lagi ni, teuka lagi. Manoe-manoe lom. Nyoe kiban Bang Silong nyoe hana masalah manoe lé bahas nyoe, nyoe kiban nyoe ka dua. Nyoe manoe Bang Silong. Di kan ya, si Daud nyoe, ji ateueh awan, memang pilih Aceh roi, kan. Nyang meujongkok ya lah. Susu, ya, oh, nyongkok-nyongkok, oh, ikeu, oh. Nanti meutugom bangai ya. Angke Bang Daud punya ta, adon alo kalau. Bangai, Bang Daud punya ta, dudoe geujak nyoe. Nyang ketua DPRA nyan nyang Samalanga, atau na Bang Fadil. Nyang ketua DPRA, nyan Samalanga. Abang Fadli. Tu Fadli. Dudoe geujak nyan, dudoe keubeudôh ju. Idéh ju nyan. Sampai kan, aku setik video sama je. Aku setik video sama je. Oh, tu, aku setik, aku setik, tu video. Okey, no. Alah, Daud bangai pula. Lampu banyak, lama menurut teka lah. Nyan ka, dah apa ni? Tiap bulan lampu. Ka lucu, weh. Awak komen mantong empat mandum, Daud tu kena tangan pajar, makasih. Nah, iya komen, nah, iya komen. Hanya setik video, YouTube, oh, YouTube. Kalau komen, yuk, awak komen mandum, awak nonton. Kaboh beutôi-beutôi boh tiga dah lagi. Oi, mantong, Daud, muka bang. Di luar konteks pembahasan tu. Oh, dah tanah, dah terfikir. Boh tiga dah.